Kuv kuj los paub tus hluas nkauj no hlub kuv kawg li. Hmo no kuv coj tuaj muab Valentine rau saum lub roob no. Lub me paj rau kuv laj kom poob liab vog saum no na. Ib txoj mus ze puag nram tej ko los pem no. Hlob kawm thiab thiab li peb ho. Coj hlob kawm thaij hlob kawm ua no ntawd. Ua koj nkawd ua luam poob peev os, nkawd yuav ib lub 10 phav tuaj muaj ib lub 3 phav 5 phav. Koj niam nqa nyiaj nrad los them. Khoom phais khoom mas na. Ob tug saum no los lawv me ntim tshaj plaws na. Neb thaij neb tig li neb na. Hauv nej pab txhawb nqa tus phauj Paj Huab vim nws yog ib tug neeg muag paj saum roob no. Ncaws thiab las. Ua cuag dev nkag los tom kiag lub paj, mloog mloog los mas tus poj niam tsum khov khe tau ua nkag los mas ob lawm tsum sib muab paj qhov ncauj mas khe yog. Lub no ces koj los koj lav na, koj me phooj koj txoj kev sib hlub tsis los na, koj na, koj lub koj lav na, koj tsis tau muaj nrog na. Ces koj twb muab kuv, koj rov qab nqa lawm. Tsis kam ncaj nej los. Nej dhia mas, nej dhia no thiaj li mas los. Nej dhia mas thaij thiaj li mas los, muab nej cov xov tooj los kuv teb. Ib ob peb na, npaj dhia na. Npaj dhia na, ib ob. Tas los, tas los, tas los, tas los. Valentine peb tsuas muaj nej xwb, Valentine tsuas muaj nej xwb. Qhov nej pom ntawm no yog peb cov poj niam, tsis yog lawv cov poj niam na, peb cov poj niam na. Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 2 hlis 2019, hnub no yog ib hnub uas zoo lawv hais tias yog hnub kev hlub ntiaj teb. Xam phav lawm, xam phav lawm, xam phav lawm. Nqaij kuv nyiag na, nqaij kuv nyiag tas na. Los, ib ob peb lawm. Ib leeg tuav yog qos liab as. Nyuaj kawg. Twb tsis nyuaj. Pais mus thiab, mus txhua tus. Ntxias na, ntxias na, nej ntxias na, nej ntxias na. Me muab koj lub nkauj plhaus los mas. Me koj lub nkauj plhaus ne. Ntawm cov nej tsis nam teb zoo zoo, nej nam teb tsis koj ces kuv saib nej txhua tus ces zoo nkaus txhua yus hais, cov yus hais tau zoo saib yog cov tsis hais tsis li. Kuv mas cov tsev loj dhau ces li tas lawm. Tej thuam mas thuam tej pauv. Ib leeg tuav ib yav qos liab mas thiaj li na. Yus tab yus xwb thiaj haum siab. Lub no los yeej tsis nthuav, lub no yeej tsis nthuav. Nej ntshai sab na, nej ntshai sab na. Qhov taw nram no mas peb cov tsheb ntsais deb dhau lawm, tsam sab no ho rov rau hauv na. Hnub no yog hnub kev sib hlub, hnub no yog hnub txog plaub lub ob hlis ntuj, hnub no yog hnub sib hlub. Nej mam sawv tom nej los na, txuas xiv na. Tam sim no peb cov poj niam tab tom li no yuav duab na. Thiab pob tw. Nyab, ntshe yuav nyab na. Nim no lub ntuj tshiab lub ntiaj teb vam meej lawm, nyias muaj nyias xov tooj lawm, koj thaij koj kuv thaij kuv mas lom zem tshaj plaws, mas koj yeej tsis saib kuv kuv tsis saib koj mas nyias cuab nyias thaj nyias ua nyias qhov zoo nkauj mas sim neej no tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ob tug nej pom ntawm no yog ob tug mws koob uas nrov tshaj plaws nyob rau teb chaws Los Tsuas no na. Ob tug no ces tsuas yog lawv them nyiaj rau tuaj mus yees duab xab phob nkaus nkaus nyob rau saum roob Kuj Twm xwb na. Twb pem nqa me lub npev los ces twb los tuav no xaj no. Peb cov txiv neej los thaij na. Tos kuv thiab tso na, tos kuv thiab tso na. Tiam sis kuv lub li neeg li tsis laib, lub tseem tshiab tshaj mas lub. Kuv lub na, kuv lub mas pom tseeb na, nws tsis tsaug lawm, tseeb tseeb tsis nab nws nias no, nws tsis. Tseeb tseeb. Tuav, tuav rawv no xaj no me. Xav xav tuaj ces ua no ntag hos. Ces kab tshaj plaws li lawm. Vas thiab Npauj thiab Yus Lias lawm na, tsis tuaj A Nas lawm, nej tsis tuaj ces. Ub, peb qhov txias tshaj, peb qhov txias tau laj siab na. Peb qhov mas txias tau laj siab tshaj los. Muab tus tiaj tshem tim no txiav lawm koj tsis pub. Kuv nyiam, kuv nyiam tau. Tus maiv muaj tib tug tais xwb los? Nej lam tso yog nej cov txaj li lub no nej lam tso. Suam Yaj. Roob Tiaj xwb. Ua tsis npam no ces nyem rau. Kuv nyiam yog. Kwv tij Hmoob na, ci nqaij zoo nej ci li peb ci no na, tej tsis kub hnyiab na, pheej tseem muab rau mus tsa los ua nim no kub hnyiab xwb na. Koj xav txog tus ib, tus npua, koj cag npauj na, tus ib na, nws tsis lub tiag koj cag thaum luag los na. Nws kas yus muab mus toos ntxias luag, yus hlob luag, yus hlob luag. Koj yeej tsis qhov luag los tiag ho. Kub na koj niam na, kub hnyiab. Hais tias nyias kov nyias qhov xwb mas. Peb pab no, peb pab tsis nqaij no xwb os. Qhov dub tag. Pab no ces lawv cas noj koob cws na.